Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Мүнөө студи соо Эрдэм Будын байнам. Тиигээд мүнөө манда айлшан ерээд байна. Манай айлшамнай ехэ, хэлэхэдэ, һонин хүн. Юундэб гэхэдэ, манай айлшамнай Ринчинов Аюша Дабаевич гэжэ нэрэтэй хүн, «Уряал» гэжэ бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ. Тиигээд юугээрээ һонин гэхэдэ, тэрэ мүнөө «Уряал» гэжэмнай хоёрдохи таһаг соо зугаалхаб, түрүүшынхи хахад соо мүнөө зугаангаа, мүнөө энэ һая «Этномодель рода» гэжэ фестиваль-мүрысөөндэ эрэ хүнэй хубсаһан гэжэ номинацида нэгэдэхи һуури эзэлһэн хүбүүн байна. Сайн байна. Мэндэ амар. Тиигээд таамнай тэрэ мүнөө «Этномодель» гэжэ түрүүшынхиеэ болоһон фестиваль болоно гү даа. Аха, тэрэ фестивальда ошоходоо хэзээ, тэрэ фестиваль тухай хаанаһаа дуулаабта, хэзээ дуулаабта, тиигээд тэрэ хубсаһа хунараа хайшан гэжэ хэндэ оюулжа, тэрээн тухай гээд зугаалхамнай. Зугаалая даа. Февралиин 29-дэ энэ жэлдэ нэгэдэхи бүхы буряадай «Национальный костюм и этномодель рода» гэжэ болоһон байна. Тиигээд тэрээндэ хабаадалсахадаа бидэ наһанайнгаа хани нүхэртэеэ Виктория Ринчинова Михайловна гээд хамта мүрысөөндэ хабаадалсаабди. Тэрээндэ хабаадалсахадаа наһанаймни хани нүхэрэй нүхэр басаганиинь манда иимэ мүрысөөн болохо байна гэжэ дуулгаа. Тиигээд тэрээндэ ехэ һонирхолтойгоор ошожо, һуража, «Академия дизайна и стиля „Алтан гуа“» гээшэдэ ошоод, һураабди, хайшан гээд мүрысөөндэ хабаадалсахаб, юун хэрэгтэйб, хайшан юу хэхэб гэжэ. Тиигээд тэндэмнай хуу ойлгуулжа үгэбэ. Костюм, дэгэл буряад, өөрынгөө, яһатанай өөрынгөө бүлэгэй хуу даа, өөрынгөө гэр бүлын дэгэл оёхо хэрэгтэй гэжэ, тиигээд өөрынгөө харуулха. Тиигээд харуулхадаа, тиигээд харуулха хүнүүд бидэ болонобди. Хани нүхэртэеэ. Тэрэ мүнөө модель гээшэмнай. Модель гээшэмнай. Аха. Тиигээд тэрээн соонь ганса моделиин мүрысөөн бэшэ, тиигээд лэ «Алтан зуу» гээд оёдолшодой мүрысөөн болоһон байна. Алтан юун, параллельно гээд хэлэхэдэ алдуу болохо, аха? Болохо, болохо. Аха. Нэгэ мүрысөөндэ хэды номинаци хуу даа. «Алтан зуу» гээд номинаци болоно, «Приз зрительской симпатии» болоно номинаци, «Лучшая семейная пара» гээд байна, «Этномодель среди мужчин», «Этномодель среди женщин» и «Эгээл ехэ һайн род» гээд номинацинууд байна лэ даа. Тэдээн соо мүрысөөндэ хабаадалсаад, бидэ эгээл түрүүшын һуури эзэлээбди, эхиридүүд. Ольхон, Хурамхаан, Баргажанай эхиридүүд нэгэдэхи һуури эзэлээбди. Аха. Тэрэ. Агүй, тиигээд нэгэдэхи һуури эзэлхэдээ тэрээн соомнай юуниинь харана? Тэрээн соо харахадаа хэды олон хүн ерээб, дэгэлыень харана, зүбөөр оёотой гү, буруу оёотой гү, ямар бүдөөр оёотойб, урданай сагһаа юугээр оёдог байгааб, тэрэнээ хуу харана лэ даа. Хэлэбэл, хайшан гээд зүү, ниткэ гээд хадхажа оёһон, тэрэниие даже хаража гээд, анхаралтайгаар хаража, тэдэниие жюри хуу зугаалжа, зүб гү, буряад гү, буруу гү гэжэ хэлэжэ, дундаа зугаалжа, тэрээндэнь табина лэ даа энэ үшөө. Агүй, тэрэмнай тиихэдээ танай хубсаһан, мүнөө тэрэ үмдөөд байгаа хубсаһантнай, үмдөөд гараһан хубсаһантнай машинаар оёотой гү, али гараар оёотой гү? Машинаар оёотой, мүнөөшье хуу тэрэ машинаар оёотой лэ даа. Гараар оёхо гээшэнь тэрэ хүшэр юм ааб даа. Аха. Зарим юумэниинь байха лэ даа, гараар оёгдонхой, тэндэ юунүүд, зарим гоёолтой зэбсэгүүд хуу тэрэниие хуу гоё гараараа хэнхэй хүнүүд байна тиигээд. Ну, тиимэ машина үгы, али гү даа, тиимэ машинаар хэжэ шадахагүй юм шэнги. Шадахагүй юм шэнги, аха. Аха, гараараа хэхэ болоно. Шэдээд гү? Шадахагүй шта гээд хэхэ болоно шта гээд, аха. Аха. Тиигээд лэ энэ «Этномодель среди мужчин» гээшэ соонь эрэшүүлэй модельнууд соо нэгэдэхи һуури абааб би, өөрөөшье мэдээшьегүй байгааб би, тиигээд тэрэниие дуулахань ехэ баяртай, һонирхолтой байгаа, тиигээд олон эрэшүүл, олон эхэнэрнүүд байгаа, тиигээд минии гэр бүлэ һамгатаяа гурбадахи һуури эзэлээбди, «Лучшая семейная пара» гээд. Аха. Тиигээд лэ энэ бидэнһээшье бэшэ, энэ Хурамхаанаймнай басаган Ольга Раднаева гээд Нэгэдэхи һуури приз зрительской симпатии гэжэ абанхай болоно. Тиигээд «Алтан зүүдэ» оёдолшодой номинаци тэрээндэ болоол даа, хүнүүд ехэл абаа, нэгэдэхи, гурбадахи, хоёрдохи, гурбадахи һууринуудые абаа, хүнүүд ехэл анхаралтайгаар хаража, манда ехэ дулаае хүргэжэ, баярые хүргэжэ, тэндэ байлсаһан хүнүүд ехэ хэлэхэдээ баяртайгаар хэлэнэл даа. Һайн һайхан болоо гэжэ. Тиихэдэ үшөө дээрэһээнь нэгэ асуудал гараад байна, һа. Харыт даа, тэрэ мүрысөөндэ юун, хабаадалсаһан хүнүүд, оролсоһон хүнүүд, һа, тэрэ мүнөө һайхан дэгэлээ үмдөөд ябаа модельнууд гээл даа, һа. Тиигээ, тиигээ, һа. Хэр үндэр, хэр ямар зон байгааб? Үндэр намтаршье тиижэ илгараагүй лэ даа. Аха. Харахада, жюри харахада, хайшан гээд хүн ябанаб, хайшан гээд бэеэ харуулнаб, ямар дэгэлэнь юугээр оёгдонхой бэ, тэрэ, например, нютагта, Баргажан, Хурамхаанай нютагта иимэ бүд гоёолтонууд байгаа гү, үгы гү гэжэ тэрэниие гээд хараад, эгээл түрүүн тэрээнһээ хараад, хуу юундэнь табинал даа. Тиихэдэ тэрэ хубсаһамнай юунтэй, ёһотой тэрэ Баргажанай, Хурамхаанай байха ёһотой болоно гү, тэрэ мүнөө эльгэ даа, Ольхон, Эрхүүгэй гээд, һа? Тиимэ, тиимэ, аха. Ну вот, урданай хубсаһан, урданай гоёолтонууд хэлэдэг бшуу даа. Мүнөөшье хэлэдэг, хүнэй паспорт байгаа гээд, документ. Аха, аха, аха. Тиигээд ямарханшье хүн өөрынгөө хубсаһа үмдөөд, ондоо дэлхэй газар гарахадань уже мэдээд байха. Энэ тэрэ тэндэхиин хүн, энэ тэрэ нютагай хүн, даже тэрэ эмхэнүүд, би өөрөө эмхэнэй обогой болоноб, эхирэдүүд соо. Аха. Тиигээд вот энэ эхирэдүүд буряадай хүнүүд энэ ябанал даа гээд, булагадууд гү, эхирэдүүд гү гээд, хуу гээд яахада харагдаад байна. Эли хараад байха, һа? Харагдаад байха, аха. Тэрэмнай юун соо адли болоно даа. Нэгэтэ Эльбэрзэ соо хуу хубсаһа оёгоо. Ондо ондоо хубсаһа оруулаа. Тэндэшни иигээд юу яаха. Вагон-кузовной цех гэһэн бэрхэ, ногоон хубсаһатай байха, локомотивный цехынь улаан хубсаһатай, тиигээд хуу ногоон хүбүүд соо улаан хубсаһатай хүн бии болоод, энэ жэндэ тойрожо байгаа хүбүүн гээд хуу эли харагдаха. Тэрээндэ лэ хуу гээд хуу адлирхуу хубсаһатай, нэгэ тиимэ хуу адли. Тиигээд тэрэнһээ саашань хэлээд, тэрэ хубсаһые танаймнай үмдөөд ябаһан байна гү даа, нэгэ үдэр үмдөө юм гү, али хэдэн час үмдөө юм гү, мэдэнэгүйб, но тэрэ хубсаһые үмдэхэдөө хэр гоё байна? Шэнэ хубсаһа, һайхан хубсаһа, үгы, өөрынгөө омогой хубсаһа үмдэхэдэ ордоо һайн даа, гоё. Бэе досоотнай ондоо болоно гү? Ондоошье болохо. Дээгүүр ниидэһэн лэ. Аха. Бэешни гээд, хүнгэн гээд, өөрынгөө нютагай, өөрынгөө омогой хубсаһа харуулжа хадаа, өөрынгөө хүнүүдэй хубсаһа шанарынь харуулжа хадаа гээд, гоёолтыень харуулжа хадаа гээд, зүрхэн гээд өөдөө бодоод, бэешни өөдөө таталдаад гээд ябанашал даа. Гадаа, һа? Гадаагаа ябаха жаа, һа. Тэрэ нэгэ түгшүүгээр, нэгэ муухай бэеэр харуулаагүйгээр, һайханаар гээд, һа, ябабал иимэ шанга зон, иимэ үндэр һайхан зон гээд харуулаад, хуу хүндэ харуулдунь хүрэнэ, һа? Тиимэ, тиимэ, һа. Тэрэ бүхы муу юумэ яагаад, саашань дараа бэрхэ, һая, урайншан гаргаад гээд үгэхэ даа. Тиихэдэшье болохол даа, һа. Аха, тиигээд хүн һайхан болоно гү, тэрэ хубсаһа үмдөөд байхадаа? Хүнэй хубсаһан хадаа гээд, хүниие гоёохо гэдэг. Аха. Ганса гоёолто бэшэ, хүнэй хубсаһан. Ямар хубсаһа үмдөөд байнаб, ямар хүн гээд, ямаршье хүн гээд харабал, хүгшэншье гээд, залуушье гээд, нэгэ шэнэ, һайхан, өөрынгөө нэгэ дуратай хубсаһа үмдэхэдөө, хүнэй наһан залуу, бэе сагаан, залуушаг, хүнгэншэг болодог. Тиигээд хүндэшье гээд харахада гээд, һайнаар хараданал даа. Хүнгэн залуугаар гээд, баяртайгаар, хубсаяа, өөрынгөө нютагайнгаа хубсаһа дэгэл гээд, муудалангүйгөөр, дарангүйгөөр, наоборот, хүнүүдтэ гээд харуулжа ябаха хэрэгтэй гээд. Но одоошье бэеэ татаад, һайханаар, һайхан зангаар ябана хүнүүд. Тээ, хуу энеэлдээд байгаа тээ. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиигээд мүнөө хоюулаа гараабди гэнэ даа, һа, һамгантаяа, наһанай нүхэртэеэ. Тиигээд тэрэ мүнөө шэнэ хубсаһа үмдэхэдөө һамгантнай шал ондоо болоо тээ, һайхан болоо тээ. Болохо. Юундэб гэхэдэ, манаймнай гээд үдэр бүриин нюдөөр хараагүй, һүүлдэнь шэнэ ондоо хубсаһа. Тэрэ юун дээрэ, жэшээ хэлээд, тэрэ түрэ наадан дээрэ хэды һайхан болодог һамгантнай. Тиимэ, тиимэ, аха. Найр нааданда. Аха. Гоёходоо үшөөл һайхан, һайхан дээрээ үшөөл һайхан болжо байгаа. Тиигээд мүнөө үмдэһэн хубсаһа үмдэхэдөө үшөө һайхан гоё болоо тээ гэжэ һананам. Юундэб гэхэдэ, мүнөө нэгэ манай Баргажанай басаган хэлэжэ байгаа юм ха. Урайнь мүнөө энэ тэмсээ юумэндэ ерэхэдээ, наашаа, тэрэ буряад хубсаһаяа тайлажа, юун соо хээд ябаха гэнэ. Пакет соо. А мүнөө гоё гэнэ, тэрэ тайзан дээгүүр ябаһан бэеэрээ тэрэ хубсаһаараа гудамжын үйлсөөр гараад ябанаш гэнэ. Хэн юумэ хэлэнэгүй, одоо ямар гоё болооб, ямар амар болооб гэжэ хэлэжэ байна. Тиимэ, тиимэ. Хүнүүд газаа буряад хубсаһаар байхада һонирхолтойгоор бэшэл даа, даже баяртайгаар хүнүүд харадаг. Тиигээд мүнөөнэй залуушуул гэхэ гү даа, ну, залуушуулшье гэхэдэ бэшэл даа, буруу болохо, бүхы хүнүүд, наһатайшье хүнүүд гээд буряад хубсаһа үмдөөд ябахада, бэеэ харуулжа ябахада гээд баяртайгаар гээд бэеэ татаад харуулаад ябадаг хүнүүд. Гоё байдаг хаража байхада тиимэ хүнүүд. Ганса тайзан дээрэ бэшэ, үйлсөөр гээд ябажа харуулжа байхадань. Миин ябахадаашье гоё байна гү даа. Тиимэ, тиимэ. А тиигээд тэрэмнай һайхандаа нэгэ талань байна гү даа. А нүгөө талань хэр юм байна гээд, юумэ хэхэ харахада удобно гэдэг гү даа, хэр гоё байна. Тиигээд хуу тэрэ хормой юумэндээ хүрмэлдөөд, орилдоод, тэрэ одоо руль юумэндээ һуухада хүшэр байха гү? Юумэ һанаад. Үгы, нэгэ үбдөөд ябаа бол тиигээд һураха юм шэнги хүн. А, үгы, тээ, урайн хаяа юугээр, урайн морёо унаад ябадаг юм гү даа, тэрэ хубсаһаар. Тиимэ, тиимэ. Тээ, морин дээрэ һууха, рульдэ һууха, жолоодо бариха, тэрэ мүнөө машина соо һууха амар байгаа гү даа, юу? Машина соо һуухада морин дээрэ бариха амар байна гү даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд хүнүүд тиигээд дэгэлээ өөдэнь үргөөд, тиигээд морин дээрэ һууха болоно гү даа. Эрэшүүлжэ, эхэнэрнүүд гээд аалиханаар дээшээ гаража гээд һуугаад ябаха, эрэшүүлэн гээд һайнаар даже холо харгыда түргэн, шангаар морин дээрэ һуулгаад гүйлгээд ябаха. Мүнөөшье тиигээд үмдөөжэ ябахада гээд, ородоор хэлэбэл, приветствуется гэхэ юм лэ даа. Аха. А тиигээд мүнөө энэ хубсаһантнай ямар үнгэтэй, ямар бүдөөр, хаана оёулаам, хэн оёом, тиигээд танай хубсаһыетнай хэн оёжо үгөөб, и тэрэ мүнөө хубсаһаяа хаана, тэрэ эсхүүрынь, загварынь хаана абаабта? Хубсаһыемнай бидэ эхилхээ түрүүн, эгээл түрүүн хэлэхэ байнаб, ехэ баярые, ехэ һайниие хүргэжэ, минии хадам мамамни оёһон болоно, тэрэ хубсаһыемнай. Тиигээд тэрээндэ хадам мамадаа, эжыдээ ехэ баярые, ехэ һайниие хүсэжэ, удаан наһатайе, удаан жаргалые хүсэжэ, баярлажа ябанаб. А хэн гэжэ нэрэтэй болоно? Жагбаева Татьяна Дамчеевна гээд нэрэтэй, Зэдын аймагай буряадууд, Верхний, Дээдэ Бургалтайн. Аха, Жагбаевтан гэжэ мүнөө тэрэ дуулдаг хүнэймнай мама бэшэ аабза? Тиимэ, тиимэ, аха. Эдуард Михайлович. Тиимэ, Эдуард Михайлович Жагбаев, аха. А, за. Тиигээд оёходоо, тиигээд манай буряадта эжымнай, хадам мамамнай, эжымнай болоно. Манай буряадта, Баргажан буряадта дэгэлынь хайшан гээд оёдог бэ, ямар бэ гэжэ тиижэ мэдэхэгүй байгаа. Тиигээд тэрэниие ойлгохын түлөө музейдэ ошожо, интернет соо орожо, хуу хаража. Тиигээд дэгэл ямар байдаг бэ, хайшан гээд оёдог бэ гэжэ хаража, бэдэржэ, олон хүдэлмэри болоо лэ даа. Тэрээндэ манда туһалсаа Анжелика Дымчикова. Дымчикова гээд. Тэрэ ехэ тоже баярые хүргэнэб би. Ганса биһээ бэшэ, минии гэр бүлэһөө, хадам эжыһээмни гээд хайшан гээд оёдог бэ гээд, ямар гоёолтонууд байха бэ, тэрэ гоёолтонь гээд буруу гү, зүб гү гээд, хайшан гээд тэрэ гоёолтыень гээд үлгэхэ бэ бэе дээрээ гээд, тэдэнь хуу ойлгуулжа, харуулжа үгөө лэ даа. Тиигээд хэлэхэдээ, буряад эхиридүүдэй, Баргажанай эхиридүүдэй хэлэхэдээ, дэгэлынь үшөөл дууһасар хэгдээгүй, үшөөл юунүүд боложо байна, бэдэржэ байна, хайшан гээд үшөө оёгдоһон байдаг бэ, может, үглөө олон янзаар оёгдоһон байдаг юм гү, или нэгэ янзаар оёгдоһон байдаг юм гү. Вот тэрэниие бэдэржэ байна. Тиигээд Анжелика Дымчикова бүхы хабаадалсаһан юунүүдтэ, тэрэниие бэдэрһэн, харуулһан хүнүүдтэ ехэ баярые хүргэхэ байнаб даа. Анжеликамнай энэ хубсаһа оёдог гэжэ хуу мэдэнэбди, тиихэдээ энэ хубсаһын түлөө одоошье нээрээ үнэн сэдьхэлһээ, зүрхөөрөө досоо, зүрхөөрөө досоо норон, одоо тэрэ ехэ түргэн шуран басаган байха, одоо унтаа хэбтээгүй гүйдэг. Муухай түргэн. Тиимэ, тиимэ, мэдээбди. Тоо хэбтээгүй, хүл хүнгэн, а? Хүл хүнгэншье, сагааншье, сагаан сэдьхэлтэйшье, һайханшье бэетэй, һайханшье нюуртай гээд, зугаалхадаашье гээд амар хүнгэн болошоно зугаалхадашье. Үгы, тиимэ хүнтэй хуу урагшатай байна гү даа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Аха, зарим хүн хойшонь татадаг гэжэ байдаг. Зариманиинь урагшань, одоо юртхэжэ, юртхэжэ байха. Тиимэ, тиимэ. А тэрэмнай тиимэ хүн байха гэжэ дээрээ дахин магтаад хэлэхэ байнабди, алдуу болохогүй. Тиигээд саашань мүнөө зугаалаад, тэрэ мүнөө ондоо костюмууднай гэхээр, бүдтнай ямар байгааб, түрүүн хэлэе даа. Бүд абахада энэ дарга, Академия дизайна стиля Алтан гуа гээшын дарга Раджан манда бүдэнь ямар бүд байгаа юм бэ, хаанаһаа абадаг байгаа юм бэ, вот эрэшүүлэй бүд. иимэ үнгэтэй, иимэ зурагтай байха, эхэнэрнүүдэй бүд иимэ үнгэтэй, иимэ зурагтай байха гэжэ заажа үгэһэн. Тэрэнээ тиигээд эхирэд булагад буряадуудай, Баргажанаймнай буряадуудай, Хурамхаанай буряадуудай бүд хубсаһаяа абахадаа тэрэ чайный путь гээд. Аха. Тэндэһээ абадаг байгаа гэнэ лэ даа. Тиигээд тэндэһээ абажа гээд, опять тэрэ интернет, музей ошожо харахадань, хуу тиимэшэг байна. Тиигээд тэрэниие хаража, эгээл гээд, ородоор хэлэбэл, подходящий хуу даа. Аха, бүд таараан, аха, тааруу бүд абажа, юун, гоёолтонууд абажа оёобди даа. А тэрэ музей юм соо, тэрэ мүнөө Баргажанайнгаа эхирэдүүдэйнгээ хубсаһа харахадань хэр гоё баян хубсаһан байна. Тэрэ бүдэ юумэниинь хэр һайн байна. Ну, тиигээд мүнөө гээд харахада, тиигээд музей соомнай хуушарһан бүдүүд, шэнэ дэгэлнүүд үгы лэ даа. Аха. Музей соомнай. А вот тиихэдэ тэрэмнай мүнөө тэрэ шанар, качество гэнэ гү даа, хэр тиимэ һайн шанартай бүдүүд. Һайн, харахада һайн лэ даа. Яб табаг. Яб табаг гэхэдэ. Болохо. Но, но, но. Тиигээд танаймнай баһа тиимэ бүдэ, адли бүдөөр оёо болоно гү? Тэрэ бүд мүнөө, тэрэмнай хитад бүд болоно гү? Мүнөөшье хуу хитад юм даа. Хуу харабал хуу хитад. Хитад байгаа ёһотой гэжэ гү? Аха. Но минии нэгэ нүхэр хүбүүмни худалаар хэлээд, худалаар хэлээд гэжэ, нүхэр хүбүүмни американ кроссовка захиһан байгаа. Аха. Тиигээд тэрэ нүгөөдэхинь Америка соо 300 доллараар кроссовка саажа ерээ, тиигээд тэрэ язычок дээрэ хэлэн дээрэнь гаргахадань хитад гэжэ бэшээтэй байгаа лэ даа. Тиимэ, тиимэ. Тэрэнь гомдоод абаа, но һүүлдэнь хэлэнэ, буруу гомдоо гэжэ, тэрэ кроссовкам одоо арбан хэдэн жэл соо таһараа удараагүй, шэрэлдээд ябаа гэдэг. Һайн оёгдоһон, наверное, байгаа. Тиигээд мүнөө шанартай юумэ асаржа ерээд нүгөөдөөһөө хэлээ даа. Тиимэ, тиимэ, аха. А тиигээд ондоо хүнүүднай хубсаһан хэр һайхан байгааб? Али танаймнай илгаржа, одоо гансаараа илгаржа гараад байгаа гү, али? Үгы лэ даа, тиижэ болохогүй. Аха. Нютаг нютагай дэгэлнүүд, нютаг нютагай костюм үрдөө өөрын заншал, өөрын ёһо заншалаар оёгдоһон дэгэлнүүд өөрын, хэлэхэдэ, изюминка гэхэ гү даа. Аха. Өөрын изюминкатай байха. Ямархан нютагай нэгэниинь энэнь һайн хүүд, нүгөө тээшэхэнь тэрэнь һайхан байха, нэгэ тээшэхэнь гоёолтонь һайхан байха, нүгөө тээшэхэнь малгайнь һайхан байха гү. Байха лэ даа, нэгэтэнь һайншье, һайханшье байха, муу юумэ хэлэхэгүй. А тиигээд тэрэмнай бүхы тэрэ баян юумэмнай, нютагымнай баяжуулна гү даа, хэ? Хуу ондондоо ехэ һайхан гоё болгоно. Тиимэ, тиимэ. Тэрэ мүнөө сэрэгтэл хуу адляар хубсалха ёһогүй байна гү? Тиимэ, тиимэ. За. Мүнөө хэлэбэл тиигээд, аха, хэлэхэ байна лэ даа. Буряадууд, би тэрэндэхи буряадууд, би эндэхи буряадууд илгарангүйгөөр, хуу хамтаа нэгэдээд, би ганса буряадууд гээд ябахада, наоборот, һайн байха гэжэ һананал би. Хэдышье өөрынгөө нютагайнгаа костюм, дэгэл, заншалые харуулжа ябахада гоё юм ааб даа, но тиигээд илгарангүйгөөр хамтаабди гээд ябахада үшөөл гоё байха. Нэгэмди. Нэгэмди, аха. Ой, таг нэрэ нэгэ хэдэн буряадууд байгаа юм, мэлөө хүрөөгөө одоо иишээ тиишээ үшөө таһарха надаа байха. Ёо, ёо. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэрэ буруу гээшэ. Тэрэнгүйгөөр одоо хуу нэгэдэн бэр яб таб гээд, хуу аха дүүнэртэл ябаха ёһотой болоно гэжэ. Тиимэ даа, тиимэ. Аха, за, тиигээд мүнөө, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө нэгэдэхи түрүүшын юумэнэй хахаднай дүүрэбэ, тиигээд энээнэй хойто мүнөө «Уряал» гэжэ ансамбль тухай хөөрэлдэхэбди. Мүнөө, хүндэтэ радио шагнагшад, танай анхаралда хүгжэмэй забһарта «Хани нүхэдни» гэжэ дуу табинабди, Чингис Раднаев дуулана. Хани нүхэдни, хүзүүдэлдээд, хамта алхалха залтайлди даа, замдаа урагша тэгүүлхэдээ, залуу наһандаа согтойлди даа. Хани нүхэдэй мальган дулаахан лэ, хани нүхэдэйм зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэйм нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Үргэн нютагтаа, инагтаяа ябабди даа. Хани нүхэдэйм альган дулаахан лэ, хани нүхэдэйм зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэйм нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Аза жаргалтай үеын замни, алтан нарамнай сарюухан даа. Ажал хэрэгтээ түрүүлнэбди, ажабайдалнай арюухан даа. Хани нүхэдэйм альган дулаахан лэ, хани нүхэдэйм зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэйм нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Хани нүхэдэйм альган дулаахан лэ, хани нүхэдэйм зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэйм нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Харгынь хэзээш арюухан лэ. Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Дахин мүнөө радио аһаагаан радио шагнагшадта дахин сайн байна гэхэ байнабди. Тиигээд мүнөө манай студи соомнай Ринчинов Аюша Дабаевич ерээд байна, «Уряал» гэжэ бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ. Тиигээд мүнөө энэ хагасаамнай энэ «Уряал» гэжэ ансамбль тухай зугаалхамнай. Сайн байна. Мэндэ. Тиигээд мүнөө «Уряал» гэжэ ансамбльнай ямар ансамбль болоноб, хэзээ бии болооб, тиигээд таамнай хэр удаан хүдэлжэ байнат, тиигээд ямар түсэбүүдтэйбта, хаанашье юу хэхэ, ямар концерт юумэ гаргаха байнат, тиигээд тэрээн тухай богонёор зугаалаад үгэхэмнай. Тиимэ даа. «Уряал» ансамбльнай 1982 ондо бии болоһон ансамбль. Бүлгэмнай Валентина Цыденовна Дамбуева гээд нэрэмжэтэ хүн байгаа һэн. Тиигээд энэ ансамбльмнай бии болгоо һэн. Энэ ансамбль соомнай ганса нэгэ нютагай буряадууд бэшэ, Түнхэнэй, Эрхүүгэй, Забайкалиин, Захааминай, Баргажанай, Хурамхаанай буряадууд дуу дуулана. Энэ бүлгэм соо ганса хүгшэдүүд бэшэ, залуушуулшье байха, урданай дуунуушье дуулнабди, ёохор наада хатарнабди, жороо үгэ, оньһон үгэнүүдшье хэлэнэбди. Тиижэ байхадаа ёһо заншалые бодхоожо, һэргээжэ, тэдэнэй ёһо заншалаар ехэ, буряад хүнэй нэгэ үдэр гэһэн мүрысөөндэ хабаадалсадагбди. Тиигээд олон янзын мүрысөөн болохол даа, Алтан гургалдайшье болоно, буряад хүнэй нэгэ үдэршье болоно. Мүнөө апрелиин 13-да Алтан гургалдай болохо, мүрысөөндэ хабаадалсахадань ехэ дууданабди. И буряад хүнэй нэгэ үдэр гээд 16, 17 апрелиин. Мүнөө һара болоод. Мүнөө һара болоод уже болохонь. Тэдээндэ ерэжэ мүрысөөндэ хабаадалсахадань уринабди. Тиигээд, А тэрэмнай хэзээ хаана болохо юм? Энэмнай эндэ Улаан-Үдэдэ, хотодо, Бурдрам. Аха. Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Бурдрам театрта болохо. Колледж искусств Чайковского, тэрээн соо болохо же. Тиигээд эндэ тэндэ болохол даа. А энэмнай ямар мүрысөөн болоно? «Алтан гургалдаймнай» арадын дуунай мүрысөөн болоно. Тэндэ дуу дуулаха дуратай, шадаха хүнүүд ерэжэ, мүрысөөндэмнай хабаадалсаарайгты. Буряад хүнэй нэгэ үдэр гэхэдэ, тэрээндэ мүрысөөндэ нэгэ хүн, буряад хүнэй нэгэ үдэрынь харуулха үдэр, ёһо заншалые гэхэ гү даа, харуулха, нэгэ ородоор хэлэбэл обряды. Показываем обряды бурят. Нэгэ үдэр соо хайшан гээд тэрэ, ну, түрэ байна гү, түрэһэн үдэр байна гү? Тиимэ, тиимэ, меланж гээ. Элинтэй болодог, тэрэ үһыень хайшан гээд абадаг. Тэрэниие хуу харуулхаар, аха? Хуу харуулха, аха, болохо. А тиигээд тэндэтнай хамаагүй, тиимэ, мэргэжэлтэд бэшэ, ямаршье хүн ерээд харуулхада аргатай? Болохо даа. Но ганса нэрэмжэтэ, тэрэ урданай дунда нэрэмжэтэ хүнүүд орохогүй. Аха. Ганса, ну, дуратай хүнүүд ерэжэ дуулаха. А тиимэ профессиональный юунүүд хамаагүй бэшэ? Болохогүй, арад зон. Арад зон, аха. Дуулаха дуратай хүнүүд. Буряадай нэгэ үдэр гэжэ соомнай ямар хүн хабаадаха болоно? Баһа хамаагүй? Хамаагүй л даа тэндэшье. Одоол олон хүнүүд болохо юм ааб даа. Нэрэмжэтэшье хүн орохо, митинг байһаншье хүн орохо, хабаадалсаха нюуртай, дуратай хүнүүд, хүгжэмдэ, найр нааданда дуратай хүнүүд. А тэндэмнай хэдэн хүн байхаб? Тиимэ юм бии гү, захи хизаар гү, юм гү, хэдэн хүн? Тиимэ, тиишье хүн үгы л даа. Захи хизаар. Табаншье хүн ерэхэ хамаагүй, хоёршье хүн хамаагүй. Тиимэшье болохо. Юу абанаб даа, юун, түрэ найдандань хоёр хүгөөр болодоггүй баа гэжэ. Тиигээд арбаад, зуугаад гаран хүн гараад харлаашье юм тиигээд болохо. Аха. Тиигээд булиһан хүниинь, энэ эдэ мүрысөөндэ булиһан хүндэнь саашаа Алтарганашье болоно, нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи һуури эзэлһэн хүндэнь Алтарганада, Забайкальский край, Агын аймагта болохо тэрэмнай. Аха. Июль һарада, июнь, июль һарада болоно гү даа. Тэндэ хабаадалсаха болоно. Аха. А энэ мүнөө ородоор хэлэхэдэ отборочный гэдэг. Отборочный тур гэхэ гү даа, тиимэ болоно даа, зүб болохо, аха. А тиихэдэ тэндэмнай тэрэ найрта хамаагүй ямаршье хүн ерээд, тиигээд нэгэ ямар намин юунүүд бииб, тэрэ буряад хүнэй нэгэ үдэр гээшэмнай юу харуулха болонобди? Оролсоһон хүниинь. Тэрэ положени юумэниинь бии гү? Положениинь байха. Буряад хүнэй нэгэ үдэр соо хайшан гээд байдаг байгааб, хайшан гээд юумэ хэдэг байгааб, ямар дуушье дууладаг байгааб, хүнэй Баргажан нютагһаа ерээд, нэгэ иимэ мүрысөөндэ хабаадалсахадань ямар диалект гэхэ гү даа, ямар диалектээр зугаалнаб хүн, Баргажанайхаараа зугаална гү, өөрынгөө юу харуулна гү, или ондоо хүнэй юу харуулна гү, тэрэ диалектын, заншалын, ёһо заншалын мэдээжэ хаража байха, жюри хаража яахал даа, табиха юм ши. Энээн соомнай иимэ тэрэ нээтэй ушар юумэ оруулжа болохо гү? Болохо. Юундэб гэхэдэ, тэрэ мүнөө манай Баргажанай байна гү даа, Хурамхаанай. Аха. Манай ондоо тээһээн бригадир ерээд юушье мэдэдэггүй гү даа. Уһаншье бусалаа гэхэдэнь, бусалаа гэхэдэнь, сайяа буулгааш гэхэдэнь, үгы. Тиимэрхүү юм. Сайяа буулгаа гэхэдэнь, домбоёо оёор дээрэ табяан басагад бии байна гү даа. Бии, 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 аха. Аха. Тиижэ нэгэ тэрэ юуень, ёһо заншалынь баһа тэрэ нээтэй болгоод, тэрэ нэгэ нээтэй ушарнуушаа оруулаан бээрээ, тиигээд энэ ондоо тиихэдэ басаган Баргажанда буугаад, хайшан гэжэ боорон нэгэ ойлгодог, хэлэ ойлгодог болотор зобооб, зүдэрөөб гэжэ. Баһа тиижэ харуулжа болохоор байна гү? Болохоор лэ даа, тэрэниие нэгэ хүнэй үдэрынь тиигээд харуулхада. Аха, тиихэдэ тэрэ боорон басага асараад, тиигээд тэндэ байдаг хүндэ асараан бээрээ, тиигээд баһа ёһо заншал болоно гү даа, тэрэмнай сайяа буулгаха гэжэ. Ондоо тэрэмнай сай хайшан гэдэг бэлэй, шанадаг бэлэй. Шанаха. Аха, тиигээд тиимэ юумэ харуулаад, тиихэдэмнай баһа тэрэмнай тэрэ нээтэй ушар болоод, тэрэмнай нэмэлтэ болохо байгаа ёһотой. Болохо, болохо. Тэндэшье нээтэйшье ушарнуушье оруулха, тиигээд эгээл буряад хүнэй ёһо заншалынь харуулха. А тэрэ хайшан гээд үнэн дээрэ, үнэн дээрэ байһан, байдаг байгааб гэжэ, аха. Байдаг байгааб гэжэ. Тиигээд баһа манай аймагнай ондо ондоо холо холо болоно, жэшээлээд гээд, манай Хурамхаанай, Баргажанай нютагһаан Захаамин гээд хоёр абаад, дундамнай 1000 километр болоно гү даа. Тиимэ, тиимэ. Манай Улаан-Үдэһөө Хурамхаан хүрэтэр 500 километр, тиигээд Улаан-Үдэһөө Захаамин хүрэтэр 500. Тиигээд 1000 километр зайда хэды ондоо болоно хүнүүднай, аха? Зугаашье гээ ондоо, ёһо заншалшье гээ ондоо, тиигээд сагаалхадаашье гээ ондоогоор сагаалдаг, угтахадаашье гээ ондоогоор угтадаг байна гү даа. Тиимэл даа, тиимэ. Аха, тиихэдэ тэрэмнай баһа тэрэ тугаар хэлэжэ байгаа лэ, хүн хүнэй, аймаг аймагай хубсаһа хунарнай тиимэ ондоо байна гээд, тэрээндэл баһа ёһо заншалаа, бүхы тэрэ баяниинь харуулха болоно гэжэ, аха. Тиимэ. Бүхы ёһыень бодхоожо, һэргээжэ, мартаһанаа һэргээжэ, мартаһанаа бодхоожо, өөдэнь үргэжэ, буряадууд ямар хүндэ байгаа юм бэ гэжэ харуулхаяа оролдохо хэрэгтэй лэ даа. Шо тэндэ мүнөө тогоон юумэ ерээд байгаа юм байгаа. Тиигээд мүнөө тиигээд архи тамхинай юу харуулха ёһогүй гэдэг, тиигээд опять тэрэнэй буряад хүнэй ёһо заншал соо ороно гү даа. Ороно, орохо болохо. А үгы, тиигээд тогоон ерэхэ гээшые мэдэхэгүй байна гү даа, заяандаа. Одоошье нэрэ ондоо район соо нэрэдэг гү, үгы гү, мэдэнэгүйб. Сэхынь хэлээдэ. Манай Хурамхаанда, Баргажанда нэрэдэг лэ, мэдэхэб. Нэрэдэг байгаа, нэрэдэг гэжэ. Тиигээд тэрэ мүнөө хүрэнгөөрөө нэрэнэ гү даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд ондоо үшөө манай ехэ һонин юумэн гэдэг, манай хүрэнгэ гэхэдэ, тэрэ хүрэнгын ойлгомжо ондоо аймаг соо хүрэнгэ гээшэнь баһа ондоо юм байна. Ондоо. Аха, тиигээд энэ юу зугаалдаг юм бэ? Монголдо заяандаа хүрэнгын банк гэдэг бии. Тэрэнь банк вкладов болоно. Хүрэнгын банк гэдэг. Тиимэ, тэрэ үгэ юумэнайшье ондоо байна гү даа, аха, бодоод үзөөдэ. Бодоод үзэхэл тиимэл даа, хуу нютаг нютагай арад зон ондо ондоо бди. Аха, тиигээд тэрэнээ хуу тэрэ мүнөө мүрысөөндэ ерэжэ хуу харуулаад байна. Ехэ, одоошье нэрэ тэрэ баяниинь харуулха юм нэ, тиимэ юутэй, удха, гол уялгатай мүнөө тэмсээн болохо байна. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэмсээншье гээшэ тэрэмнай ехэ, сэхынь хэлээдэ, найр болохо байгаа, тии. Тиижэ хэлэхэдэ болоно лэ даа, найр наадан гэхэдэ. Аха. Мүрысөөншье гээшэ найр наадан гэхэдэ. Тэрэ мүнөө гоё байха. Да, юун болоно шан? Мүнөө һая мартын 7-до Аргатын дунда һургуули дүүргэһэн хүбүүдэй дунда тэмсээн болоно гү даа. Болоо. Тэрэмнай тэмсээн бэшэ, ошоод, одоо нэрэ гараа холтор мэндэ хэлэжэ, бэе бэеэ хаража, одоо 5-6 жэл соо зугаалдаагүй хүнүүд бэе бэеэ зугаалжа, тэрэмнай найр болоно гү даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд мүнөө тэрэ танай хэхэ байгаа хүдэлмэринь тэрэмнай баһа найр болохо. Ондо ондоо тээ ерэжэ гээд, хэды гоё һайхан болохо байна гэжэ мүнөө бодоод үзөө даа. Тиихэдэ хуу үндэһэн хубсаһан юм даа ерэхэ. Тиихэл даа. Тиимэ болоно гү? Тиимэ, тиимэ. Бүхы нютагай, нютагайнь хүн харуулхадаа ямар нютагай ёһо заншалые харуулнабди, тэрэнэй дэгэл хубсаһыень, гоёолтыень хуу үмдэхэ болонобди. Харуулхаяа. Иимэ байдаг болоно, тиимэ, тиимэ. Буряадуудай хубсаһа үмдөөд, Захааминай ёһо заншал харуулжа байхада буруу болохо юм шуу тиигээд. Хотя буряадай хубсаһа гэдэг юм эндэ. Баргажанай буряадуудай. Баргажанай буряадуудай. Хубсаһа үмдөөд, Захааминай ёһо заншал харуулжа байхада, тиигээд буруу, тиигээд ойлгосгүй болохо. Ойлгосгүй, аха, дэгэлнай тиигээд каждый ямарханшье арад зоной, ямарханшье нютагайнь паспорт, документ гэжэ хөөрэлдөө юм даа, тиигээд. Мүнөө хараха, һанажа үзэхэдэ, тиимэ болоно лэ даа, буруу болохо гэжэ. Ямарханшье Захааминай хүн ерэбэл, Захааминай ёһо заншал харуулбал, Захааминайнгаа хубсаһа, дэгэл, тэрэ гоёолтонуудшье, гэрэйнь, юун, зэбсэг, зэбсэгүүдшье хуу даа. Зэбсэг, аха. Аха, тэдэниие хуу Захааминда ямар бэ гээд, тэрэниие харуулжа, асаржа, харуулхадань зүб болохо гэжэ һананаб. Но, тиигээд үгээд, ехэ һонин байха. Тиимэ, тиимэ. Юундэб гэхэдэ, би, минии һамган Захааминай. Тэндэ ошоод, тэрэ манай хуу нарууһаар гэр барина гэжэ. Аха. Мунханда. А тэндэ хуу шэнүүһээр баридаг. Тиигээд гэр барилсахадань хамһалсаха ошоһон байгааб. Хүндэ бэшэ гү? Үгы, тиигээд ондоо мэдэнгүй. Тиигээд бариад, нэгэ пятёрка, манай хоёр хүн бариад ябана гэжэ. Тэндэ табан хүн үргэлөөд ябана юм. Хүндэ юм ааб даа. Би тэндэ ойлгоогүй гээшэ даа, тэрэ мүнөө ондоо район соо ондоо мэдэнгүй. Тиигээд дээрэ гараад байхадань, харбайхадань тэрэ үзүүрынь бариад, юун даа, одоо тэрэ нарууяа татандалтаад өөрөө хээшэнэ гээшэ. Тэндэ одоо нэгэ балаан бариад, одоо ямар хүшэр байна, хэ? Мүнөө бодоод үзэхэдэ, тиимэ хүшэр. Тиимэ. Одоо хадаяа, юун, шэнүү руугаа хадахадаа, тэрэ хуушан хана руу хадахадаа яажа, дээрэнь нольбоод хадана. Тоходоод, тоходоод гээд. Һайн орохо гэжэ. Но, а манай тиимэ мэдэхэгүй байна гэжэ. Манай гансахан һуури дээрэ тэрэ мүнөө һуури залхадаа шэнүү оруулаан бариад, юуншни хуу юм болоно гэдэг. Тиигээд тэндэ ерээн бариад, наашаа ерэхэдэ мүнөө манай Хурамхаанай хүбүүд юу барижа байгаа. Гэр перекат хэжэ байгаа. Ехэ хүнгэн модо бариа, бариа иишэнь тиишээ. Тиигээд баһа хоёр гурбуулаа бариха юм. Тиигээд мүнөө шүбшөөм Захааминай хоёр хүбүүн бариха байгаа. Тиигээд манай наруугаар. Манай табан хүн бариһан гэр. Тиижэ болохо, аха. Тиигээд үшөө юм байгаа даа, тэрэ морин, тэрэ хони юумэ гаргадаг тэрэ юуниинь харуулаад, ехэ һонин байха юм, баһа тиимэ арга байхагүй байгаа, тии, хэ? Тэ мүнөө тайзан дээрэ аргатай зон харуулха юм шуу, тиигээд. А, тайзан дээрэ хони бариад байха шуу. Ну, тэ хони барихада аймшагтай юм ааб даа. Баһа тэрэ болохогүй, хэ? Болохогүй даа. Но, тэндэтнай тиигээд ганса ехэшүүл бэшэ, тэндэтнай багашуул байха, тиигээд багашуулдаа хони барижа байхадаа, гаргажа байхадаа гээд харуулха дуратай хүн байха юм гү даа. Тиигээд мүнөө тиижэ буруу болохо бшуу тоже. Бодоод үзөөд, манай Хара Богоон тэрэ хониёо харана гү даа, бариулжа байгаа. Тиигээд бидэ, манай наһатайшуул тэрэ тиимэрхүү, а мүнөөнэй залуушуул тэрэ хони барихые хаража үзөөгүй хүн байна гү даа. Мяха эдихээ болихо гү? Тиимэ, тиимэ. Үгы, нүхэр хүбүүмни, хүбүүе юу, Баянголой Баргажанай. Хүбүүе баргажал гээгээ, дээдүүн баярлаан бэрэ хони гаргаа гэнэ. Тиигээд тэрэнь тэрэ хониёо хараан бэрэ, би мяха эдихэгүйб гэшэлээ. Магазинһаа боготно эдихэгүйб. Тиигээд дээдүүн юун байха юм, тэрэ мүнөө бэшэ муу үедэ лэ хониёо барижа, хуу сумка соо хээд, магазин ябаад, прилавок дээрэ табяад, гэдэршээ гэртээ ерээн бэрэ, тэрэ хүбүүе хүтэлжэ магазин ошоон бэрэ, энэ мяха абаха байза бэрэ, өөрынгөө асарһан хониёо гэдэршэнь худалдажа абажа, в общем, тэрэ хүбүүндээ эдеэлээб гэжэ зугаалжа байна. Болодог, болодог тиимэ ушарнууд. Аха. Тиигээд тэрэ мүрысөөмнай мүнөө хүнүүдые баһа урихада алдуу болохогүй, тиимэ юумэндэ ерэгты, хабаадалсагты гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиигээд мүнөөдэр зарим хүмнай юун болоон. Намаан саагуур гэдэг, тэнгэрээн доогуур, намаан саагуур гэжэ зугаалдаг. Тиигээ үеэр даа арга шадалаараа хуу хабаадалсаад, ехэ һайн болохо, бүхы баяа харуулхабди, одоо тэрэмнай манай юун байна гү даа, түүхэ болоно гү даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд түүхэ мартаһан хүмнай ерээдүйгүй, будущее гэдэг гү даа, ерээдүйгүй. Зүб даа, зүб. Аха, тиигээд мүнөө түүхэ мартаагүйгээр бүхы ёһо заншалаа иигэжэ һэргээжэ, үргэжэ байгаад, ехэ һайн байха. Тиигээд эшэхэ уухые шанаха нэгэ тиимэ тэмсээн гаргаад, ехэ һонин байгаа гэжэ хэлэхэ байнаб. Болодог лэ даа. Например, зөөхэй наадан гээд ёһо заншалнууд харуулдаг. Тэрэ һая Эрхүү буряадай «Ольхон» ансамбль загаһа барихын ёһо заншал харуулаа. Тиигээд тэндэ тэрэ загаһа, нэрээшье омоли загаһа асаржа харуулаа. Тиигээд тиимэ юумэшье болохол даа. Ну, хони барижа алахань гэжэ аймшагтай юм ааб даа. Но, но, но. Тиигээд мүнөө юу яаха байгаа юм? Танил таксидермистээ барижа, одоо тэрэ хониной юу хэжэ, дүрсэ хаан бэрэ тэрэ харуулха байгаа юм. Тиигээд тэрэ мүнөө түрэ наадамнай ёһо заншалнууд ехэ һонин гайхалтай. Тиигээд тэрэ мүнөө хүн бүхэн хаража, һонирхожо гадна гоё байха гэжэ хэлэхэ байнаб, аха. Тиимэ, тиимэ, аха. Но, тиигээд мүнөө сагнай дүүрэжэ байна, тиигээд тархаан түрүүн Аюр Сабаевич мүнөө, аха, хэлэхэ юм. Нэгэ дахин ещё хэлэхэм даа. Мүнөө һарын, мартын 21-ндэ үдэрэй 4 сагта Буряад драмын театрта, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ театрта «Буянтай байна даа, Буряаднай» гэһэн «Уряал» ансамблиин бүлгэмэй концерт болохо, найр наадан, тэдээндэ ерэхэтнай уринабди. А тэрэмнай ямар концерт болохоб? Тэрэ найр наадандаа бидэ гал гуламтын ёһо заншал харуулнабди. Түрүүнхи акт соонь, хоёрдохи актамнай дуун хатарай найр наадан болохо. А, тиихэдэ тэндэмнай хэр олон хүн хабаадалсахаб? Булта дээрэ «Улаалзай» гээд хүгжэмэй, 13-дахи хүгжэмэй үхибүүдэй һургуули хабаадалсаха болоно. Республиканский центр народного творчествын «Булжамуур», «Лотос» хатарай нааданай бүлгэмүүд хабаадалсаха. Тиигээд бидэ, манай ансамбль «Уряал», 22 хүн болонобди бултадаа ансамбльда, тэдэ бултандаа гээд хабаадалсаха болоно. Тиимэшье тэндэмнай морин хуурайшье гээ, лимбыншье гээ аялга дуурахал даа. Хаража ерэхэ, ерэжэ харахыетнай танай уринабди. А, тиихэдэ дахин хэзээ болохо гэнэт? Дабтаад хэлыт даа. Мүнөө һарын, мартын 21-ндэ үдэрэй 4 сагта Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта болохо. А, тиигээд билетнай хуу түлбэритэй? Түлбэритэй, 200 түхэриг. 200 түхэригнай одоо юушье бэшэ болоно гү даа, мүнөө. Тиимэ лэ даа. Нэгэ ошоод, нэгэ ябаад ябахадаа тэрэ мүнгэнтнай юушье болохогүй. Үгы, үстэр нэрээ сэхээнь хэлээд, магазин ороо бэри хилээмэ, кефир хоёр абахада онтой болоно. Хоёр хилээмэ, нэгэ кефирнай 100 болбо. Болохо, болохо. Тиигээд тэрээндэ хуу мүнөө хүндэ уринабди. Тиигээд тиимэ юумэндэ ябажа, бэеэ иигээд хүдэлмэридөө дурлаад, гэртээ дурлаад һуугаагүйгөөр иигээд нюдөө нээжэ, хүндэ харагдажа, хүниие хаража ябажа ерээд, ехэ һайн байха лэ даа, ха? Тиимэ лэ даа. Вообще бүлгэмэй, манай бүлгэмэй, ганса миниишье бүлгэмэй бэшэ, бүхы бүлгэмэй хүнүүд найр наада иигэжэ харуулжа байхадань, буянтай, һайхан, сагаан сэдьхэлтэй, сагаан һанаатай хүнүүд ябана гэжэ һанахада болохол даа. За, за, хүндэтэ радио шагнагшад, иигээд мүнөө сагнай дүүрэбэ. Хүндэтэ, мүнөө танай анхаралда мүнөө «Уряал» гэжэ бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ Ринчинов Аюша Дабаевич байгаа. Тиигээд мүнөө «Этномодель года» болоо. Тиигээд амаршалнабди тэрээгээр. Тиигээд амжалта хүсэе хүдэлмэридэтнай. Тиигээд танай «Уряал» гэжэ бүлгэмдэтнай залуу хүнүүд, эрэшүүл, эхэнэрнүүд мүн ходо ерэжэ байг. Тиигээд һонин һонин номернуудые, һонин һонин юумэдые гаргажа ябаарайгты гэжэ хэлэхэ байнаб. Болтогой. На, һайн даа, баяртай. Баяртай.